Slánta na nóg, seachtain na slánta. An bhí seo caite d'agraigh cúiste na duismitheoirí seachtain slánta i gláiste ón. Rinne an príomhaide fógra faoi an bhaidin sin ar an nglias idirchumarsáide. Bhí na scláidí at nóg go mór leis. Bhí na múntóirí a súil go mbeannach sé a tainamh agus tairbhe as. Agraíocht leithe sacair idir na scláidí agus na múntóirí den bhórt. Bhí córach an bhordáin eachtarra. Ag na scláidí an láilóchas a deire. Faidis bhí an cluthir siúil bhí sesiún yoga ar siúil a chala na scoile. Ar an gcéadaoin bhí sesiún ólais faoi bhia fáláin. Bhí sé tucha féin ar ag múntóirí go raibh go leor daltaí i gcéithe bia nach raibh fáláin. An lá sin bhí óolach mór tarthaí rán dán agus yoghurt ar fáil sa canteen. Bhí scoine bhuar ada ann ag an lóin. Rachtálach siúlóid áirithe ar an iardaoin. Chlach slua mádaoin i páirtean. Chiúil siad timpeall an bhaile bhóir. Bhí an ghrian ag scoilte na gloch. Bhí siad tarseach tróochta tnáite ina dhéag. Maidin déhíine láir an gairim teorí le scláirí bhliana sé. Chosna si a cain fe aibna dhíne óga, brú scrúdathe ach gohaidehe. Bhol si dóibh lautle den éigin ma bhí faibacu. Hog na scláirí cluas le héisteach de. Chánig dere le seachtain na sláintid sés lóin ar an íine. Chuid an príomhaide ar an nglias idir chumarsáide le buíochas a bháil le gachtaine a chlach páirt. Dúirt si go raibh seachtain den scothacu agus go réidigh i gceall leis na himeachtaí ar fad.